Oro tabuk noita baju tongo hangke ang tabuk video mak haimani karon hingke ang mobile nai tongman ani mobile at kesa tunggoi pura hukul phai mobile khetare mareka pura mobile khamai nai pura sim rojun kham thame hangke ang rono phurung nai ani mane ang kiri sukka tini pura video nai tongma Facebook video ang hingke pura khamai nai hukul tulung tu at kesa ani mobile pura hukul tung phai hangke ang pura kiri mobile kheta ta tina ang pura hukul tulung mobile pura kham thame sim rojun kham thame hingke ang apun kiri ka hangke torong ang obo kok kesarna musungo je pura mobile nayu yakoni net on khai nayu yakoni tungo apru kisa mobile rono net off khai phone no thanda na bage berai ton di tangke tini ani mane puti bong thaka mo kaitor ni nai khlai ma bai no ang boku no anglia safety no ka ang safe no ka apono by chance try rok nai khangke bahai khamo srai rok no bisi phone rok ta phone sidi tangke an mo mobile brush ma hai ta sa tei bos srai rok nai pro rok ong khangke bro boku no sai miang thanangke sapano rik se diba abon bagang no ko khasana bagisi tini video ma khai gang ta bo horong kyang no mobile phone nai diang pura kiri kamar ke no iko nai de ora supara na asuke ang mobile nai to mane oron hoitena mobile khitari mare kana hare busuk hukul tulung ke phai to kana na ba pura kiri mai siksa gana thangrak liya tiluna bokun phansa maliya tiluna jaluya da pura hukul tulung nani ba ulo hukul thak mane pura na de gana othang nai makham ting thaka pura kuna pan marak liya sim sam joto kham pai be kenai di mo ani mobile ta kasamo mo an mobile te ka to mane kai ni to ang ke mo Realme mobile pura ses thaka pura nani ba bom ting thaka pura ses kiri suka ang joto no koina mo sungo kisa mobile no kaham ke use ke be di hinai